반갑습니다. Да, всем здравствуйте, рад вас видеть. 예. 전 세계는 이 코로나 바이러스 때문에 두렵고 또 어렵고 힘드는데 우리 굿뉴스 미션 안에 있는 우리 모든 교회는 코로나 덕분에 여러 선교사님들 말씀도 듣고 또 이렇게 우리 세계가 하나로 이렇게 되어가는 것 같습니다. Да, хотя в этом мире многие люди находятся в страхе, в трепете и переживаниях из-за коронавируса, а наоборот, братья и сестры в миссии Good News благодаря коронавирусу могут слушать слово разных миссионеров и объединиться. 만일 코로나 바이러스가 없었더라면 오늘 저는 이 시간에 우리 러시아권이나 우크라이나 중앙아시아에 있는 여러분들을 뵐 수 없는데 코로나 바이러스 때문에 여러분을 만나 뵐 수 있는 것 같습니다. Да, если бы не было коронавируса, то я бы не смог встретиться с братьями и сестрами из России, Украины и Средней Азии, но благодаря коронавирусу наша встреча состоялась. 하나님께서 우리 구원받은 성도들을 우리 전 세계에 있는 성도들을 이 코로나 바이러스에서 지켜주는 것 같습니다. Да, я думаю, что Господь сохраняет всех братьев и сестер от коронавируса. 그래서 우리 예수님의 이름으로 우리가 이 또 코로나 바이러스를 이길 것을 우리 믿습니다. И мы веруем, что во имя Иисуса мы одолеем коронавирус. 한국에도 우리가 그동안에 이제 이 모임을 우리가 같이 못 하고 있었는데요. Да, и долгое время в Корее мы тоже не могли проводить богослужение. 그래서 온라인으로 통해서 우리가 이 모임을 했습니다. Поэтому мы проводили богослужение в режиме онлайн. 그래요. 전 세계 지금 미국은 엄청난 하루에 뭐 이렇게 2만 명씩 확진자가 나오고 죽는 사람들도 뭐 2천 명씩 넘게 3천 명씩 죽고 매일 그러는데요. Да, и за день в Америке, допустим, появляется около 20 тысяч новых заболевших, и по 2, по 3 тысячи человек погибают. 또 유럽도 이탈리아나 스페인이나 또 이렇게 독일이나 영국이나 또 이렇게 많이 이렇게 확진자들이 계속해서 발생하고 있는데요. И также на данный момент в Европе, в Испании, во Франции или в Британии появляется огромное количество заболевших. 처음에는 한국이 초기에 중국 다음으로 많은 확진자가 나서 전 세계적으로 우리 한국이 확진자가 많은 걸로 알려졌습니다. Да, поначалу пандемии коронавируса Корея вслед за Китаем было очень большое количество заболевших, поэтому Корея прославилась в этом, да, что много заболевших. 걱정이 많이 되었습니다. Поэтому мы очень много переживали. 왜냐하면 우리는 복음을 전해야 되는 사람들이기 때문에 한국에 대하여 사람들이 마음이 열려야지만 복음도 또 이렇게 마음을 열더라고요. 복음 앞에. Да, вот потому что мы должны людям проповедовать Евангелие, и они должны были открыть свою душу перед Кореей, чтобы открыли также душу перед Евангелием. 그래 우리 해외에 나가 있는 선교사님들 이야기 들어보면 길거리에 가면은 사람들이 코로나 바이러스 그러면서 막 이렇게 소리를 쳤다고 합니다. И знаете, миссионеры рассказывали, когда они шли по дороге, то подходили люди и кричали, да, в них, эй, коронавирус. 그런데 이제 지금은 전 세계적으로 코로나 바이러스를 제일 잘 이렇게 검사를 하고 또 조치를 제일 잘하는 나라가 대한민국이 되어버렸습니다. На данный момент Корея стала самой лучшей страной в плане проверки и устранения коронавируса. 그래서 미국이든 영국이든 유럽 선진국에서도 한국에 진단 키트를 요청하고 한국이 제일 잘한다고 지금 전 세계 사람들이 알려지게 되었습니다. Да, и поэтому даже такие передовые страны, как Британия и Америка, начали просить у Кореи этих проверочных препаратов. И Корея уже прославилась именно в том плане, что она очень хорошо проверяет и лечит людей. 또 하나님은 이 복음 때문에 또 우리나라를 이렇게 드러내시고 또 하나님께서 보호하신다는 마음이 들으십니다. Да, ради Евангелия Господь прославляет и сохраняет Корею. 우리 러시아에 또 중앙아시아에 우크라이나에 또 우리 구원받은 그리스도인들이 힘있게 복음 전하게 하기 위해서 또 이런 나라에도 주님께서 또 복을 주실 거라고 저는 믿습니다. И я также верую, что Господь благословит такие страны, как Россия, Украина и страны Средней Азии, для того, чтобы мы могли здесь активнее и сильнее евангелизировать. 그래서 하나님께서 또 사람들의 마음을 코로나 때문에 마음을 낮추어 가지고 또 하나님 앞에 돌아오고 복음을 듣게 되고
그렇게 되기를 바라는 마음이 있습니다. И также мы хотим, чтобы через коронавирус Господь смирил сердца людей, чтобы они вернулись к Богу и слушали Евангелие. 오늘 우리 러시아권에 있는 우리 형제자매님들을 만나서 너무 반갑고요. И я очень рад встрече с вами, братья и сестры, из постсоветского пространства. 저는 우리 선교회에서 아프리카를 담당하고 있기 때문에 아프리카는 제가 한 달에 한 번에 두 달에 한 번은 늘 이렇게 갑니다. Знаете, я в нашей миссии отвечаю за Африку, поэтому минимум раз в месяц или 2 месяца я бываю в Африке. 그런데 제가 지금 중앙아시아나 우크라이나나 러시아는 제가 잘 가지 못했습니다. Но, знаете, чтобы посетить Украину или Россию или Среднюю Азию, мне не очень часто удавалось. 저는 제가 사역한 지 지금 34년째인데요. Я уже 34 года веду служение. 제가 처음으로 러시아를 간 적이 28년 만에 제가 처음으로 러시아를 갔습니다. И за 28 лет моего служения я первый раз посетил Россию. 아직 중앙아시아의 많은 나라들은 못 가봤고요. Я не успел побыть в странах Средней Азии. 우리 조기현 목사님은 또 자주 오시지 않습니까? 담당자라서. А пастор Джо Гюн, он отвечает, поэтому очень часто приезжает, правда? 네, 그런데 여러분 줌으로 오늘 여러분 나라에 다 방문할 수 있어서 너무 행복합니다. Но я очень счастлив за то, что с помощью программы Zoom я посетил все ваши страны. 예, 제가 들어오기 전에 여러분 화면을 통해서 이렇게 봤는데 너무너무 여러분 반갑습니다. И перед моим выступлением смотрел на вас, да, на экране. Я был очень рад вас всех видеть. 제가 지금 이제 그 러시아권에 오기 전에 제가 1시간 전에까지만 하더라도 아프리카의 전 성도들하고 제가 또 1시간 반 말씀을 방금 전하고 지금 방금 또 이쪽 넘어왔습니다. И знаете, до этой проповеди я уже целый час успел проповедовать перед всеми братьями и сестрами во всей Африке. И зачем пришел к вам? 제가 사실은 오후 5시 좀 넘어서 그 여러분들에게 말씀 전하려고 1시간 15분을 녹화를 했거든요. На самом деле, вот по нашему времени 17 часов я уже записал проповедь на 1 час для вас, на 1 час 15 우리 박준현 минут. 전사 이렇게 통역을 열심히 해줬는데 И евангелист Пак очень усердно переводил меня. 근데 여러분 얼굴을 안 보고 하다 보니까 뭔가 마음에 와닿는 게 없더라고요. 제가 뭐 마음이 어떻게- 만족이 안 돼서 지금 녹화한 거 보내지 말고 다시 하자 해가지고 지금 여러분 앞에 섰습니다. Но, знаете, так как я проповедовал, не видя вас, поэтому как-то мне было это не очень по душе, поэтому я предложил, я все-таки вживую буду проповедовать. 예, 그래서 여러분 얼굴을 뵈니까 마음이 막 일어납니다. И знаете, когда я смотрю на ваши лица, то ко мне приходит сердце определенное. 예, 성경 말씀 마태복음 27장 15절에 있는 말씀부터 보겠습니다. Да, давайте откроем Евангелие от Матфея, 27 главу, с 15 стиха будем читать. 예, 명절을 당하면 총독이 무리의 소원대로 제수 하나를 놓아주는 전례가 있더니 На празднике же Пасхи правитель имел обычай отпускать народу одного узника, которого хотели. 그때 바라바라는 유명한 제수가 있는데 Был тогда у них известный узник, называемый Варава. 17절 저희가 모였을 때 빌라도가 물어가로되 너희는 내가 누구를 너희에게 놓아주기를 원하느냐 바라바냐 그리스도라는 예수냐 하니 17 стих. «Итак, когда собрались, они сказал им Пилат, кого хотите, чтобы я отпустил вам, Варавву или Иисуса, называемого Христом? 이는 저가 그들의 시기로 예수를 넘겨준 줄 알미르라. Ибо знал, что предали его из зависти». 총독이 재판자리에 앉았을 때 그 아내가 사람을 보내어 가로되 저 사람 옳은 사람에게 아무 상관도 하지 마옵소서 오늘 꿈에 내가 그 사람이나 얘를 많이 썼나이다 하더라. Между тем, как сидел он на судейском месте, жена его послала ему сказать, «Не делай ничего праведнику тому, потому что я ныне во сне много пострадала за него». 대제사장들과 장로들이 무리를 건하여 바라바를 달라 하게 하고 예수를 멸하자 하게 하였더니 Но первосвященники и старейшины возбудили народ просить Варавву, а Иисуса погубить. 총독이 대답하여 둘 중에 누구를 너희에게 놓아주기를 원하느냐 가로되 바라바소이다. Тогда правитель спросил их, кого из двух хотите, чтобы я отпустил вам? Они сказали, Варавву. 예, 26절입니다. 이에 바라바는 저에게 놓아주고 예수는 채찍질하고 십자가에 못 박히게 넘겨주니라. 26 тогда отпустил им Варавву, а Иисуса, бив, предал на распятие. 예, 여러분 신앙에 있어서 중요한 것은 오늘 우리가 어떤 눈으로 보느냐 하는 것이 중요한 것입니다. Да, дорогие, в нашей духовной жизни очень важно смотреть определенными глазами. Какими глазами смотреть на это?
행복하게 사는 사람은 불행한 조건이 없어서가 아니라 불행할 조건을 못 보기 때문에 행복하게 사는 것입니다. Да, несчастный человек живет несчастно не потому, что у него нет условий для счастья, а просто он их не видит. 또 반대로 불행한 사람은 행복한 조건이 있는데 행복한 조건 안 보고 불행의 조건만 보기 때문에 불행하게 사는 것입니다. Да, несчастные люди, несмотря на то, что у них есть условия вполне для счастья, но они не смотрят, но смотрят только на несчастные условия, поэтому живут несчастными. 예, 성경에도 이런 이야기 굉장히 많이 나옵니다. Да, и в Библии очень много таких слов. 열왕기 5장에 보면 나만 장군의 집에 포로로 잡혀온 작은 계집아이 이야기가 나오죠. Да, вы же знаете, что 4 книге Царств, в 5 главе написано о служанке, которая попала в плен и в дом Неймана, в конце концов. 나만 장군이 이스라엘과 전쟁하러 갔다가 전쟁에서 이기고 그리고 이스라엘의 작은 계집아이를 사로잡아 왔습니다. Да, Нейман выступил на войну против израильтян и одержал победу и взял там одну маленькую девочку в плен. 근데 성경에는 이 아이가 나이가 몇 살인지 이름이 뭔지 그 이야기는 기록되어 있지 않습니다. Но Библия не пишет нам о ее точном возрасте и как ее зовут. 그런데 어쨌든 이 아이는 작은 계집아이라 하니까 나이가 몇 살쯤 됐을까요? Но во всяком случае ее называют маленькой девочкой. И как вы думаете, сколько ей лет? 나이가 20살은 아닌 것 같아요. Мне кажется, ей меньше 20. 20살 보고 작은 계집아이라 안 하죠. Но 20-летнюю девушку не называют девочкой. 한 15살 정도? Может быть, 15 лет. 한 그 정도 안 될까 싶은 마음 듭니다. Да, мне кажется, приблизительно ей было 15 лет. 아니면 어쩌면 좀 더 어렸을지도 모르겠습니다. А возможно, младше. 그런데 이 계집아이는 전쟁에서 붙잡혀서 적국의 나라에 종살이를 하기 위해서 잡혀왔습니다. Да, и она на войне была схвачена и попала в чужую землю, чтобы служить служанкой. 여러분 얼마나 무섭고 두렵고 슬프겠습니까? Да, дорогие, представьте, как ей было страшно, тяжело. 이제 언제 집으로 돌아갈는지도 모르고요. Она ведь не знает, когда сможет вернуться домой. 또 언제 죽을는지도 모릅니다. И даже она не знает, когда она умрет. 또 얼마나 많은 매를 맞을는지도 모르고요. И она даже не знает, как будут бить ее. 노예고 종살이니까 뭐 인권도 없을 겁니다. Да, потому что она была служанкой и не было никаких прав человеческих. 그 나만의 집에 많은 그 언니 종들도 많았을 것입니다. И, наверное, помимо нее, в доме Неймана было много служанок, которые постарше нее. 그리고 그 집에는 아주 과격하고 난폭한 남자들 종들도 있었을 것입니다. И, наверное, в доме также проживали жесткие, да, слуги. 그래서 매일 울고 슬퍼하고 괴로워하고 잠 못 자고 그랬는 줄 모르겠습니다. И, возможно, она каждый день плакала, печалилась, страдала, и, возможно, не смогла даже нормально спать по ночам. 그러나 성경에는 그런 기록은 하나도 없습니다. Но Библия не говорит нам об этом. 이 작은 계집 아이는요, 정말 Знаете, 포로로 잡혀왔지만은 Да, несмотря на то, что эту маленькую служанку взяли в плен, 그가 빨래하고 청소하고 밥하고 뭐 그런 아주 허드렛 일을 했겠죠. и, возможно, она стирала одежду, готовила и убирала. 그러나 우리는 성경을 봤을 때 이 작은 계집 아이가 불행하거나 슬프거나 괴로운 편 전혀 없습니다. Но в Библии не написано, чтобы она была несчастной, чтобы она печалилась или страдала. 결론적으로 이야기를 하면요, 도리어 이 작은 계집 아이는 이 나만 장군의 집에서 정말 행복 바이러스가 되었습니다. Наоборот, в результате эта маленькая девочка стала вирусом счастья в доме Неймана. 그 나만 장군이 문둥병이 들었는데요. Да, генерал Нейман заболел проказой. 작은 계집 아이가 그 집에 들어가면서 나만 장군이 문둥병을 고치는 그런 놀라운 기적을 일으키는 그 역사를 작은 계집 아이를 통해서 나타납니다. И после того, как эта девочка попала в дом Неймана, и через эту девочку произошло чудо, в итоге которого Нейман получил исцеление. 이 작은 계집 아이는 이렇게 이야기를 합니다. Да, маленькая девочка говорит так. 우리 주인이 사마리아에 계신 선지자 앞에 계셨으면 좋겠나이다. Да, служанка говорит, было бы хорошо, если бы господин мой, да, обратился к пророку Самарии. 제가 그 문둥병을 고치리이다라고 합니다. То он снял бы с него проказу его. 여러분 작은 계집 아이의 마음에는요,
슬픔이나 두려움이나 뭐 고통이나 괴로움으로 가득 찬 게 아니고 Да, на самом деле сердце этой служанки не было наполнено переживаниями, страданиями, печалью или горем. 엘리사 선지자의 마음에 가득 차 있는 걸 볼 수 있습니다. Мы видим, что ее сердце было наполнено сердцем пророка Елисея. 그래서 그 마음에 엘리사 선지자에 대한 마음이 가득 차 있으니까 모든 것을 이겨버리더라고요. Да, так как она была наполнена сердцем пророка Елисея, поэтому смогла преодолеть все трудности. 형편으로는 온통 불행의 조건밖에 없습니다. Да, на самом деле, если посмотреть на его обстоятельства, повсюду ее окружали условия несчастья. 어렵고 힘들고 우울 조건밖에 없습니다. Да, у нее были одни поводы, чтобы страдать, мучиться и плакать. 그러나 그는 그걸 보지 않았다는 것입니다. Но она не обратила внимания на это. 엘리사의 말씀이 가득 차 있고 Да, она была наполнена словом пророка Елисея, 엘리사 선지자의 마음이 가득 차 있기 때문에 так как она наполнилась сердцем пророка Елисея. 문둥병자 나아만을 봤을 때 И когда она взглянула на прокаженного 나아만 Неймана, 장군이 우리 엘리사 앞에 가면은 문둥병 고친다. и, если бы Нейман побывал у пророка, то он бы снял с него проказу его точно. 근데 사실 그 시대에 문둥병 고칠 수 있는 그런 병이 아니거든요. На самом деле проказа на то время не поддавалась лечению. 근데 작은 게지바의 마음에는 정확하게 마음에 그 엘리사의 마음이 들어있기 때문에 Но так как в этой маленькой девочке находилось точно сердце пророка Елисея, 마침내 나아만 장군을 문둥병에서 고칠 수 있도록 그 길을 알고 있더라고요. и поэтому она знала путь, по которому можно получить исцеление Нейману. 성경에 다른 기록은 없지만 Хотя в Библии нет других записей. 그러나 이 작은 계집아이로 인해서 그 집안에 아주 많은 좋은 일들이 있을 거라고 생각 들어집니다. Но я уверен, что и после этого в доме Неймана происходили много чудесного и хорошего благодаря этой служанке. 마치 잠언의 31장에 보면 현숙한 여인의 이야기가 나오거든요. В 31 главе книги Притчи написано о добродетельной жене. 그 현숙한 여인 한 사람이 그 집에 얼마나 많은 일들하고 얼마나 많은 사람들을 행복하게 하고 남편을 부하게 하고 자식을 귀하게 하고 재산을 넘기고 어마어마한 일을 하는 걸 볼 수 있습니다. И мы видим, что добродетельная жена в доме своем проделывает огромную работу и делает много доброго, обогащает своего мужа и дорожит своими детьми. 우리 박욱수 목사님 요한복음 8장 이야기를 자주 하시죠. Да, наш пастор Супа очень часто проповедует через 8 главу Евангелия от Иоанна. 가나안 여인은 그 전에 남편 말고 다른 남자로 마음에 가득 차 있었습니다. 생각이. Да, у прелюбодейки помимо мужа ее сердце было наполнено другими мужчинами. 그래서 그 남편보다는 그 좋아하는 그 다른 남자에 대하여 마음에 그 악한 마음, 그 나쁜 마음을 가득 채우고 있었습니다. Да, ее сердце было наполнено непристойными мыслями, да, о других мужчинах. 이제 결국은 이제 간음을 하게 됐고 И в конце концов она прелюбодействовала 이제 с другими 잡혀서 이제 мужчинами. 돌에 맞아 죽게 되었죠. И она была поймана, и теперь она стоит на грани смерти. 자, 얼마나 이제는 여자가 두렵고 후회를 하고 고통스러운지 모르죠. Да, и мы даже не можем представить, как она страдала, мучилась, боялась ей, раскаивалась. 아, 이제 내가 죽는구나. Все, теперь я умру. 이제 돌에 맞아서 내가 죽겠지. Да, меня побьют камнями до смерти. 자, 그런데 그때 예수님은 거기 오셨습니다. И тогда к этому месту пришел Иисус. 그리고 돌던 사람들을 다 내어 쫓아줍니다. И он прогнал всех людей с камнем. 그리고 그 여자와 예수님 외에 없었습니다. И теперь не было никого, кроме этой женщины с Иисусом. 그리고 예수님은 그 여자에게 나도 너를 정죄하지 않는다고 이야기했습니다. Иисус говорит этой женщине: «И я не осуждаю тебя». 돌을 가는 중에 잡힌 여자를 돌로 치려고 사람들이 모였을 때 И когда собрались люди, чтобы побить эту прелюбодейку камнями, 사람들은 율법의 그 10계명에 간음하지 말라, 간음하면 돌로 치라는 그 법을 알고 있었습니다. все люди были знакомы с законом о том, который запрещает прелюбодействовать и побить камнями, если человек нарушил. 그 율법은 알고 있었습니다. Они были знакомы с таким законом. 그러나 예수님은 그 땅바닥에다가 글을 적으셨는데요. Но Иисус начал писать на земле своим перстом.
처음에는 간음하지 말라라고 이야기를 했겠죠. Да, возможно, он сначала написал «не прелюбодействуй». 두 번째 예수님이 글을 적었을 때는 Но когда он написал во втором, 마태복음 5장을 인용해서 우리가 생각해 보면 да, если ссылаясь на 5 главу Евангелия от Матфея, 마태복음 5장에는 간음하지 말라라고 너희가 기록되었지만 да, в 5 главе написано, вы говорите, чтобы человек не прелюбодействовал. 나는 너희에게 이르노니 여자를 보고 음욕을 품는 자는 마음이 이미 간음하였다라고 했습니다. А я говорю, каждый, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал в своем сердце. 첫 번째 간음하지 말라라는 그 법에는 돌던 사람은 거기에 걸리지 않고 간음한 여자만 걸렸습니다. Да, поэтому по первому закону люди, которые стояли с камнем, не притыкались. Только эта 그러나 두 женщина 번째 попалась. 음욕을 품는 자마다 마음이 이미 간음했다는 그 법이 나올 때는 돌던 사람도 그 법에 걸리는 겁니다. А когда уже выходит закон, который говорит, те, которые смотрят на женщину с вожделением, тоже прелюбодействовали, тогда эти люди с камнем тоже притыкаются. 자, 28절이 나오기 전에 27절에서는 자기들이 걸리지 않았습니다. Да, в 27 стихе эти люди не попадались. 그러나 예수님은 28절을 내놨습니다. А Иисус Христос показал 28 стих. 그러니까 그 사람들은 양심의 가책을 받게 되었습니다. И тогда эти люди начали получать обвинение своей совести. 여러분, 우리 인간은 간음한 여자와 다를 바가 없는 사람들입니다. Да, мы люди ничем не отличаемся от этой прелюбодейки. 자, 우리에겐 선한 것이 없지요. Да, у нас нет добро. 자, 예수님께서 그 간음 중에 잡힌 여자를 난 너를 정죄하지 않는다고 하셨습니다. Да, а Иисус Христос этой прелюбодейке сказал, я не осуждаю тебя. 그리고 예수님의 마음을 그 여자의 마음을 가득 넣어줬습니다. И Он вложил в ней свое сердце. 이제 더 이상 정죄하지 않았습니다. И Он больше не осуждал. 로마서 8장 1절에 보면은 Да, к Римлянам 8 глава 1 стих говорит. 그러므로 그리스도 예수 아닌 자는 결코 정죄함이 없다고 했습니다. Да, написано, итак, нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут. 예수님의 마음이 우리에게 들어오면 Когда сердце Иисуса Христа войдет в нас, 정죄가 끝나버립니다. то осуждение заканчивается и прекращается. 이 여자는 간음하고 잡히고 사람들이 끌려왔을 때 얼마나 그 여자는 정죄를 많이 했는 줄 모릅니다. Да, и представляете, сколько ее осуждали, когда взяли ее в прелюбодеяние и привели к Иисусу Христу, чтобы побить камнями. 그러나 그 여자의 마음에 예수님의 마음이 들어왔을 때 Но когда сердце Иисуса Христа вошло в ней, 정죄가 끝났습니다. тогда осуждение прекратилось. 예수님의 고마운 마음으로 가득 찼습니다. И она наполнилась благодарностью по отношению к Иисусу. 그리고 간음 중에 잡힌 여자는 이제는 보는 세계가 다르게 보이는 것입니다. И она начинает видеть этот мир другими глазами. 여러분, 나만 집에 그 잡혀온 작은 계집 아이의 마음에 엘리사의 마음이 가득 찬 것처럼 Да, точно так же, как эта служанка, которая попала в дом Неймана, наполнилась сердцем Елисея. 간음 중에 잡힌 여자의 마음에 예수님의 마음이 가득 찬 것처럼 Точно так же, как прелюбодейка наполнилась сердцем Иисуса. 요한복음 4장의 우물가에 나오는 물기로 나오는 그 여자의 마음에 예수님의 마음이 가득 차게 되면 И также в 4 главе от Иоанна женщина у колодезя наполнилась сердцем Иисуса. 보는 세계가 달라집니다. Да, тогда они начинают видеть другой мир. 다르게 보입니다. Да, по-другому начинают видеть. 그게 놀라운 세계죠. Это удивительный мир. 여러분, 오늘 우리는 정확하게 우리의 모습을 먼저 한번 봐야 됩니다. Дорогие, мы сперва должны увидеть себя в точности. 사람들은 자기의 모습을 잘 모르기 때문에 Многие люди плохо знают себя. 말씀이 그 마음에 들어오지 않는 겁니다. Поэтому слово никак не западает на душу. 자, 여러분, 요단강에서 세례 요한이 광야에 외치는 소리가 있었습니다. 그리고 세례 요한은 요단강에서 회개 세례를 베풀었죠. Да, в пустыне Иоанн Креститель кричал о чем-то, и он производил крещение на реке Иордан. 요한이 뭐라고 이야기합니까? 독사의 새끼들아 하죠. Да, Иоанн говорит, что вы детеныши ядовитый змей. 그리고 누가 임박한 진노를 피하라 하더냐라고 이야기하고 있죠. И он говорит, кто вам сказал, что вы сможете избежать приближающего гнева? 예, 그게 마태복음 3장 7절에 나오는 이야기죠. Да, об этом написано в 3 главе Евангелия от Матфея. 독사의 자식들아. Да, здесь написано, 누가 너희를 임박한 진노를 피하라 하더냐. да, поражение хитных, кто внушал вам бежать от будущего гнева? 그리고 9절에 속으로
아브라함의 자손이라 하지 마라라고 이야기했습니다. Да, и не думайте говорить себе, отец у нас Авраам. 그리고 10절에 도끼가 이미 나무 뿌리에 놓였으니 좋은 열매를 맺지 않은 나무마다 찍어 불에 던진다고 했습니다. И также в 10 стихе говорится, уже и секира при корне дерева лежит, всякое дерево, не приносящее доброго плода, срубают и бросают в огонь. 예수님도 이 부분에 대해서 이야기를 하고 계십니다. Да, даже Иисус Христос говорит об этом. 예수님도 바리새인을 향해 가지고 독사의 자식들아 마귀의 자식들이라고 예수님도 이야기합니다. Да, Иисус Христос даже говорит этим фарисеям, 뱀들아 порождение 독사의 ехидны. 자식들아라고 이야기하죠. Да, дети сатаны, дети дьявола. 누가 이 지옥의 판결을 피하라 하더냐라고 합니다. Кто внушил вам бежать от будущего гнева? 그리고 예수님 마태복음 7장에서 И 7 главе затем Иисус Христос. 좋은 나무가 아름다운 열매를 맺고 못된 나무가 나쁜 열매를 맺는다 했습니다. Да, говорил, что доброе дерево приносит и плоды добрые, а худое дерево плоды худые, соответственно. 좋은 나무가 나쁜 열매를 맺을 수 없고 나쁜 열매가 좋은 열매를 맺을 수 없다 했습니다. Не может дерево доброе приносить плоды худые, не дерево худое приносить плоды добрые. 자, 여러분 정리를 해봅시다. Дорогие, давайте подытожим. 우리 모든 인간은 나쁜 나무입니다. Все люди являются худыми деревьями. 그러니까 우리는 나쁜 열매를 맺을 수밖에 없습니다. Поэтому мы не можем приносить другое, кроме худых плодов. 여러분 잘 아시죠? 사과는 사과밖에 못 맺습니다. Вы знаете о том, что яблоня приносит только яблоки. 여러분 사과가 오렌지를 맺을 수 없는 거죠. Да, не может яблоня приносить апельсины. 여러분 오늘 우리는 나쁜 나무입니다. На данный момент мы являемся худыми деревьями. 절대로 인간에게 좋은 열매를 맺을 수가 없습니다. Никогда человек не может приносить добрые 그럼 плоды. 좋은 나무는 누굽니까? А доброе дерево это кто? 예수님이십니다. Это Иисус. 예수님, 이 지구상에 예수님 한 분 외에는 다 나쁜 나무입니다. Да, на этой земле, кроме Иисуса Христа, все люди являются худыми деревьями. 우리는 아름다운 열매를 절대 맺을 수가 없습니다. Мы никогда не можем приносить добрые плоды. 우리 보기에는 그게 아름다울는지는 모르지만은 하나님이 볼 때는 아름다운 열매가 맺을 수가 없습니다. Да, возможно, наши плоды выглядят в наших глазах добрыми, но со стороны Бога человек никогда не может приносить добрые плоды. 여러분, 우리에게는 선한 것이 없다 말입니다. Да, то есть в нас нет ничего доброго. 그래서 우리는 나쁜 열매를 맺을 수밖에 없어서 우리는 도끼에 찍혀서 불에 던지는 수밖에 없는 것입니다. Да, мы можем приносить только худые плоды, поэтому нас должны срубать и бросать в огонь. 그런데 우리는 예수 그리스도로 십자가로 말미암아 우리 나쁜 나무에서 이제 좋은 나무로 우리가 접붙임을 하게 된 것입니다. Да, но благодаря Иисусу Христу через крест мы, некогда бывшие худыми деревьями, привились к доброму дереву. 그래서 예수님의 피로 제사함을 믿고 부활로 내가 의롭게 됐다고 믿는 그 사람에는 이제는 좋은 나무가 되는 것입니다. Да, поэтому те, которые верят тому, что они оправдались воскресением Иисуса Христа, становятся добрыми деревьями. 행위가 좋아서가 아니고요. Это не за наши хорошие дела, 예수님과 연결되어졌기 때문인 것입니다. но это произошло благодаря тому, что мы соединились с Иисусом Христом. 그래서 우리는 나쁜 나무였는데 나쁜 나무에서 죽고 Да, мы некогда были худыми деревьями, но худые деревья погибли. 우리 아름다운 좋은 나무로 우리가 옮겨지게 된 것이죠. Да, и мы превратились, мы стали уже добрыми деревьями. 자, 그러면 오늘 우리가 보는 세계가 다르게 돼 있습니다. Да, значит, мы начинаем видеть новый мир. 자, 여러분 오늘 제가 읽었던 본문 이야기를 한번 해봅시다. Дорогие, давайте поговорим о том, что мы прочитали в начале этой проповеди. 유대인들은 유월절 명절을 만나면 죄수 하나를 풀어주게 돼 있습니다. Да, по обычаю на Пасхе иудеи отпускали одного из узников. 여러분 우리나라도 8월 15일 날 광복절이 우리가 8월 15일은 광복절입니다. Да, в Корее отмечают День независимости 15 августа. 우리는 일본에서 36년 지배를 받아서 우리가 해방을 받았습니다. Да, мы находились в колонизации Японии на протяжении 36 лет, а потом получили независимость. 그래서 광복절은 우리 할리데이입니다. Поэтому День независимости – это наш праздник. 그리고는 우리나라에도 꼭 그 죄수를 놓아주는 광복절 특사가 있습니다. И также по обычаю в этот день мы отпускаем, даем свободу узникам. 아마 나라들마다 성탄절 특사도 있고 또 뭐 이렇게
광복절 특사도 있고 아마 그런 특사들이 있습니다. Да, есть, наверное, такие особые случаи, когда отпускают преступников там на Рождество или на Новый год или в День независимости. В каждой стране 또 по-своему. 대통령을 취임하면 또 대통령 취임 특사도 있기도 합니다. И когда избирают нового президента, и когда президент вступает уже в должность, то он может подписать закон, чтобы отпустить. 그러나 여기에서는 6월절 특사로 한 명이 이제 감옥에서 나오는 게 있습니다. Да, а здесь написано, что на празднике Пасхи правитель имел обычай отпускать народу одного узника. 자, 많은 사람들은 지금 이제 이번에 자기가 6월절 특사로 나갈 거라고 기대하고 있습니다. И, наверное, многие люди надеются, что что их отпустят именно на день Пасхи. 여러분 한번 생각해 보십시오. 누가 그 6월절 특사로 나올 가능성이 많습니까? Да, представьте себе, у кого больше вероятности освободиться на день Пасхи. 흉악하게 죄를 지은 사람이겠습니까? 아니면은 교도소 안에서 아주 모범적인 죄수였겠습니까? Как вы думаете, это страшные преступники, которые совершили тяжелые преступления, или это более-менее порядочные осужденные люди, которые ведут себя хорошо? 자, 교도소 안에는 어떤 사람 죄가 없는데 누명을 써서 억울하게 감옥에 들어온 사람도 있을 것입니다. Да, а некоторые по лжесвидетельству не по своей вине попадают в тюрьму. 아니면 감옥 안에서 오랫동안 살아가지고 이제는 모범적으로 살아서 인정을 받는 모범 죄수도 있을 것입니다. А некоторые, которые уже долгое время сидят, их признают уже добрыми осужденными, потому что живут порядочной жизнью. 또 아니면은 죄가 가벼운 죄를 지은 사람들도 있을 것입니다. А возможно, есть люди, которые совершали не очень тяжелые преступления. 또 어떤 사람은 자기 친척들 가운데서 뭔가 이 법무부 쪽에 뭔가 좀 힘을 써줄 수 있는 사람이 있어가지고 아마 그 자기 친척들에게 또 가족들에게 기대를 걸어서 내가 이번에 이렇게 6월절 특사로 나갈 수 있을 거야. 그렇게 기대하는 사람도 있을 겁니다. А возможно, у некоторых из них есть связь с Министерством юстиции, потому что их родственники там работают. И, возможно, они надеются на родственников. 그래서 이스라엘의 예루살렘의 교도소 안에 감옥 안에 많은 죄수들이 자기가 이번 주 6월절 특사로 나갈 거야 하고 기대를 하고 있습니다. Да, поэтому многие, все осужденные в Иерусалиме надеются на то, что именно их отпустят на праздник Пасхи. 그런데 그 중에서 바라바라는 그 죄수는 자기는 6월절 특사로 나갈 거라고 기대하고 있지 않습니다. А среди них узник именем Варава даже не надеется, что его отпустят. 그는 흉악한 죄인입니다. Он потому что был страшным преступником. 성경에 보면 그는 유명한 죄인이라고 되어 있습니다. Да, Библия описывает его как известного узника. 그래서 쿠데타를 일으켜가지고 사람들을 갖다가 살인을 한 그런 죄수입니다. Да, 폭동을 일으켜가지고. Да, он поднял бунт среди народа и попытался перевернуть, да, это правительство. На него был такой. 그리고 그는 수많은 강도짓을 했고 많은 사람을 죽인 유명한 죄수입니다. И он ограбил огромное количество людей и даже совершил много убийств. Он был известным узником. 여러분 빌라도가 여러분 자기가 이번 주 나 6월절 특사에 나갈 거라 기대했을 것 같습니까? И как вы думаете, это Варава надеялся, что его отпустят на праздник Пасхи? 자기는 전혀 자기랑 상관없는 일입니다. Он думал, что это не имеет никакого отношения к нему. 자, 여러분 그런데 결론적으로 누가 여러분 여기서 나가게 됩니까? Но в результате кого отпустили из них? 바라바가 나가게 됩니다, 여러분. Да, отпустили Вараву. 이 말이 됩니까? А такое может произойти? 이게 가능한 일입니까? Как это стало возможным? 어떻게 여러분 바라바가 빠져나갈 수 있습니까? Да, каким образом отпустили Вараву? 성경을 자세히 읽어보니까요. Когда я внимательно прочитал Библию, 여기에 유대 이 나라는 지금 로마에 지금 지배를 당하고 있습니다. Иудея находилась, да, вот, под правлением Римской империи. 로마의 모든 걸 장악하고 이스라엘의 모든 걸 장악하고 있는 로마의 총독이 빌라도란 말입니다. И Пилат, правитель от Римской империи, правил всей Иудеей. Он контролировал каждый исход, который происходил там, в Иудее. 빌라도를 예수님을 자세히 조사를 해보니까 예수님 죄가 있어서 돌은 게 아니고 유대인들의 종교 문제로 시기를 당해가지고 왔다는 걸 알았습니다. И когда Пилат изучил проблему с Иисусом Христом, то он понял, что Иисус Христос попал в тюрьму не по своей вине, а из-за религиозного конфликта, из-за зависти людей.
그리고 빌라도는 예수님과 대화를 했을 때 이 예수님은 보통 분이 아니라는 걸 알았습니다. И когда поговорил с Иисусом Христом, Пилат понял, что Иисус Христос не из обычных людей. 그리고 빌라도 아내가 빌라도에게 사정합니다. 당신 절대로 그 예수님 그분을 당신 정말 저 옳은 사람이라고 당신 절대로 그 사람 나쁘게 하면 안 된다고 이야기했습니다. Да, и даже его жена упрашивала, не делай ничего праведнику Иисусу, потому что он ничего не сделал такого плохого. 자, 그래서 빌라도는 예수님을 유월절 특사로 풀어주기를 원했습니다. Поэтому Пилат хотел отпустить Иисуса Христа на праздник Пасхи. 자, 여기까지는 이해 가십니까, 여러분? Пока вам все понятно? 이해 가시면 한번 오른손을 한번 들어주세요. Если вам все понятно, то поднимите, пожалуйста, правую руку. 예, 감사합니다. Да, 다 большое вам 이해 спасибо. 잘하고 있습니다. Да, вы все хорошо понимаете пока что. 자, 그래서 유월절 특사로 빌라도를 뽑아내려고 하니까 어떤 죄수를 붙여야 되겠습니까? Да, и чтобы отпустить Иисуса Христа на день Пасхи, то нужно выбрать кого, да, для сравнения. 모범수하고 예수님하고 둘 중에 누구를 붙여줄까라고 이야기하면 사람들이 누구를 빼내달라 할까요? Да, если сказать, кого вы хотите, чтобы отпустили, Иисуса или этого порядочного узника, то люди кого выберут? 억울하게 누명을 써서 감옥에 들어온 사람하고 예수하고 누구를 뽑아줄까 하면은 사람들이 누구를 선택할 것 같아요. Если спросят, отпустить вам Иисуса Христа или этого невидного человека, который попал в тюрьму не по своей вине, то люди кого выберут? 죄질이 가벼워가지고 조그마한 죄밖에 안 지은 사람한테 그 사람하고 그 사람하고 예수하고 누구를 내줄까라고 이야기하면 누가 내두라 하겠습니까? Если спросить, кого хотите, чтобы я отпустил, Иисуса Христа или этого человека, который совершил маленький грех, то кого, скорее всего, выберут? 당연히 모범수나 당연히 억울하게 들어간 사람이나 당연히 죄가 적은 사람을 내달라 하겠죠. Конечно же, люди, да, запросят, чтобы отпустили либо порядочного преступника, либо преступника, который совершил маленький грех, или преступника, который попал в тюрьму не по своей вине. 빌라도는 생각을 해봤어요. И поэтому Пилат задумался. 누구를 예수님과 함께 둘 중에 누구를 놔줄까라고 생각하다 보니까 Да, кого представить народу вместе с Иисусом? 그 감옥 안에 제일 흉악범, 제일 악질범. Да, поэтому выбрали самого ужасного и страшного преступника в тюрьме. 유명한 죄수, известного узника, 살인수, убийцу, 사형수, да, смертника, 절대로 살려줘서는 안 되는, 놓아줘서는 안 되는 사람. которого нельзя оставлять живых, которого нельзя ни в коем случае отпустить. 그 감옥 안에 죄가 제일 큰 사람. Тот, который совершил самое большое преступление среди 그 사람을 узников. 찾다 보니까 바라바였습니다. Он искал такого и нашел Вараву. 그래서 빌라도는 생각할 때 바라바를 놔줄까 예수를 놔줄까라고 생각했을 때 И когда Пилат подумал, если он спросит, отпустить Иисуса Христа или Вараву, 빌라도는 생각하기를 사람들이 예수가 밉지만 그래도 빌라도는 바라바는 안 돼. 바라바는 저놈 절대 넣으면 안 돼. 저 폭동을 일으켜. 저놈은 나오면 안 돼. 그렇게 생각했죠. По мнению Пилата, люди скажут, ну, конечно, мы Иисуса Христа недолюбливаем, но этого Вараву нельзя отпустить, потому что он страшный преступник, он поднимет суматоху. 그래서 빌라도가 사람들에게 이야기하죠. 바라바를 놔줄까, 예수를 놔줄까 이렇게 된 거예요. И в итоге Пилат спросил народа, кого отпустить вам, Иисуса или Вараву? 빌라도는요, 바라바를 놔주려고 한 게 아니에요. На самом деле Пилат не хотел отпустить Вараву. 예수님을 놔주려고 하다 보니까 Он хотел отпустить Иисуса. 제일 악한 사람을 붙인 거예요. Поэтому он взял самого злодея. 그런데 백성들이 바라바라고 이야기한 거예요. А народ говорит, отпусти нам Вараву. 왜요? Вы знаете почему? 예수님은 죽으셔야 되기 때문입니다. 우리 Потому что 죄를 위하여. Иисус должен был умереть за наши грехи. 빌라도는 그 하나님 뜻을 몰랐죠. И Пилат не знал волю Божью. 자기 개인적으로 예수님을 풀어주려고 했는데 Он по своему личному хотению хотел отпустить Иисуса. 주님은 놀랍게도 가장 악한 죄인, 가장 큰 죄인 바라바를 풀어주더라는 것입니다. Но интересно, Бог отпустил самого страшного, самого ужасного грешника Вараву. 여러분 이거 성경을 왜 기록했겠습니까?
Дорогие, как вы думаете, почему же об этом написано в Библии? 여러분 성경은 마태, 마가, 누가, 요한 사복음서의 이걸 다 기록하고 있습니다. Да, во всех 4 книгах Евангелия, от Марка, от Матфея, от Луки, от Иоанна, написан этот эпизод. 그만큼 내 사복음서에 다 기록된다는 건 중요한 이야기하지 않습니까? Если этот эпизод написан во всех 4 книгах Евангелия, значит, это очень важный 왜 эпизод. 기록했겠습니까? Да, как вы думаете, почему же Господь написал об этом в Библии? 그 하나님의 섭리를 안다면 우리는 너무 하나님 앞에 감격할 것입니다. Если мы узнаем промысел Бога, то мы будем очень сильно благодарить Его. 하나님이신데 말씀이 되어서 이 땅에 오셨습니다. Да, Иисус – это Бог, который явился в образе человека. 그분은 예수님이십니다. Это Иисус. 왜 오셨습니까? Зачем Иисус явился на этой земле? 자, 여러분, 예수님의 이름은 뭡니까? Да, что значит имя Иисус? 우리 한국에서는 예수라고 합니다. Да, по-корейски Иисуса зовут Иесу. 러시아는 뭐라고 합니까? А как по-русски зовут? Иисус. 정은아 뭐라고 해? Иисус. 이수스. 이수스. 영어로는 지저스라고 합니다. Да, по-английски Jesus. 자, 그런데 여러분, 그 히브리에서는 유대인들은요, 예수아라고 합니다. 예수아. А на иврите иудеи называют его Иесуа. 자, 여러분, 예수아가 예수님의 이름이에요. Иесуа – это имя Иисус. 그런데 예수님의 이름을 보면은요, Но если мы рассматриваем имя его, 히브리 말로 예수님의 이름을 이렇게 보면은 어떻게 나오느냐면은 если рассмотреть имя Иесуа на иврите, 손이 하나 나오고요. есть одна рука, 그리고 문이 하나 나오고요. и потом есть одна дверь, 그리고 못이 하나 나오고요. и гвоздь один, 그리고 또 문이 하나 나와요. и потом еще одна дверь. 이제 문이라고 하는 것은 보라라는 뜻이고요. Дверь это означает смотри. 자, 여러분 하나 더 가르쳐 드릴게요. Еще 여러분 один факт. 하나님의 이름이 뭐예요? Имя Бога это какое имя? 여러분 그전에는 하나님이 그냥 전능하신 하나님으로 알려져 있었습니다. Да, мы до сих пор понимали его как всемогущего Бога. 출애굽기 3장에 보면은 모세가 하나님 앞에 당신의 이름이 어떻게 되느냐고 묻습니다. Да, в 3 главе книги Исход Моисей спрашивает у Бога, а как твое имя, Господь? 그 전까지는 하나님은 당신의 이름을 알려주지 않았습니다. До этого Бог не говорил о своем имени. 그래서 모세가 묻죠. 당신 이름이 뭐냐고. И Моисей спросил, а как твое имя, Господь? 그래서 나는 스스로 있는 자다라고 했어요. И Господь говорит, я существую с самого начала. 영어로는 I am who I am 그렇게 되어 있습니다. Да, по-английски эта фраза звучит I am who I am. Я есть, который есть. 여러분 출애굽기 한번 그 부분을 한번 그 자막으로 한번 올려주세요. Да, давайте посмотрим, откроем это слово, 3 3장 глава 14절입니다. книги Исход, 14 стих. 예, 하나님의 이름을 이야기해주고 있죠. Да, Бог говорит ему свое имя. 그래서 우리가 한국말로는 여호와라고 이야기합니다. Да, по-корейски его зовут Йохуа. 여호와 하나님이라고 합니다. Йохуа Бог, мы его так зовем. 정은아, 러시아 말은 뭐라? 여호와. Сущий Егова. 셋이 여호바. Егова. 예고바. 예, 예고바라고 되고 우리 한국은 여호와라고 하고요. Да, Егова по-корейски звучит Йохуа. 히브리 말로는요, 야훼입니다, 야훼. А на иврите Яхве. 그 야훼라는 그 하나님 이름이죠. Яхве это имя Бога нашего. 그런데 그 하나님의 이름이 무슨 의미가 들어있느냐면요. Но какое же значение несет имя Бога? 자, 한번 보여드리겠습니다. 하나님 이름 야훼 한번 보십시오. Я вам сейчас покажу Яхве. 자, 검은 글씨 이게 여러분 이 글씨가 뭐냐면은 이게 야훼입니다. 야훼, 여호와, 야훼라는 뜻입니다. Черная надпись это есть Яхве, Егова. 예. 그리고 빨간 글씨가 뭐냐면은 예수아입니다. 예수아. А красными буквами Иесуа. 여러분 히브리 말은요. 우리 한국말은 왼쪽에서 오른쪽을 읽습니다. 러시아도 왼쪽에서 오른쪽 읽죠. Да, вот мы, допустим, корейский читаем с левой стороны в правую. В России точно так же, да?
с левой стороны в правую. 근데 히브리 말은요, 오른쪽에서 왼쪽으로 읽어요. А на иврит наоборот, с правой стороны они читают. 자, 제일 첫 글자, 이 첫 글씨가 뭐냐면 이게 손이라는 뜻입니다. Да, вот первая буква это означает рука. 예. 지금 Вот. 현재 이 글씨가 손이라는 의미가 있고요. Да, это означает рука, эта буква означает рука. 그 다음에 두 번째 글씨가 보라 하는 집에 창문은 있는 건데, 이거는 보라라는 뜻입니다. Да, 보라. смотрите, а вот этот иероглиф обозначает окно в доме. Это означает 그 다음에 смотри. 세 번째는 이거는 못입니다. 못. 벽에 Третья 못 박는 거 буква 있죠. это 못. гвоздь, который они 예, забивают. 못이고, 또 네 번째가 집에 창문이 있어서 이건 보라라는 뜻입니다. Четвертое, опять окно дома, это означает смотри. Обращай на это 여러분, 그러면 внимание. 하나님의 이름은 뭐냐면요, 손에 못 박힌 자를 봐라라는 것이 여호와라는 뜻입니다. Егова, Яхве, это означает смотри на того, кто пригвожден, чья рука 여러분, пригвождена. 너무 놀랍지 않습니까? Разве это не удивительно? 하나님의 이름이 전능한 하나님이 아니라, Да, это вовсе не всемогущий Бог. 여러분, 손에 못 박힌 자를 봐라. 이게 하나님 이름이에요. Да, значение имени Бог, это означает смотри на того, чья рука пригвождена. 여러분, 이름은 우리는 사람은 대상을 표현하고 대상을 나타내고 있지 않습니까? Да, ведь имя определяет объекта. 그러면은 여호와라는 하나님은 내가 손에 못 박힌 자를 봐라라는 이런 의미를 가지고 있으니까요. То есть Егова, это означает смотри на того, чья рука пригвождена. 왜 하나님 손에 못 박혀야 됩니까? Да, почему же рука Господа должна быть пригвождена? 우리 죄를 씻어주기 위해서입니다. Чтобы омыть наши грехи. 예수님이 왜 손에 못 박혀야 됩니까? Почему Иисуса рука должна быть пригвождена? 바로 오늘 우리의 죄를 위해서 오신 거죠. Потому что Он явился за наши грехи. 자, 아까 글씨 다시 보면은요, 이제 빨간 글씨를 보겠습니다. Да, теперь давайте посмотрим слово, которое написано красными 이제 буквами. 빨간 글씨가 예수아라는 건데요. Да, это читается как Иесуа. 예, 첫머리 글씨가 손입니다. 손. Да, опять первая буква это рука. 예, 첫머리 글씨가 손이라는 뜻이죠. Первая буква это рука. 예, 손. Рука. 첫머리 글씨가 손. 예, Да, 됐습니다. это рука. 손. Мгм. 그 다음 두 번째 이 그림이 뭐냐면 전능자라는 뜻입니다. Да, 전능자. вторая 이게. буква это всемогущий. 예, Означает всемогущий. 전능자. 예. 그 다음에 세 번째가 못입니다. 못. Третья это гвоздь. 그 다음에 네 번째가 나오는 이 글씨도 역시 보라라는 의미입니다. Да, четвертая буква это то же самое. 그 Переводит 다음 네 означает 번째 смотри. 창문이 나오죠. А четвертое это уже окно. 이걸 연결시키면 뭐라고 하냐면은 손에 못 박힌 전능자를 봐라라는 뜻이 예수라는 이름의 뜻입니다. То есть вместе это означает смотри на всемогущего, чья рука пригвождена. Это есть Иесуа. 여러분, 하나님의 이름도 손에 못 박힌 자고 예수님 이름도 손에 못 박힌 전능자를 보라는 뜻입니다. Да, и имя Бога означает смотри на того, чья рука пригвождена, и имя Иисуса означает смотри на всемогущего, 여러분, чья рука 유대인들은 пригвождена. 하나님을 여호와라고 이름을 부르지 않습니다. Поэтому евреи не называют Иисуса Христа как Егова. 자, 왜냐하면은 하나님은 너무 놀라운 분이기 때문에 하나님 이름을 조차도 안 부른다고 합니다. Да, потому что Бог настолько удивительный, что они даже его не зовут по имени. 근데 하나님 이름이 손에 못 박힌 자를 봐라라는 뜻이니까요. А имя Бога означает смотри на того, чья рука пригвождена. 너무 놀라운 것입니다. Это очень удивительно. 여러분, 정말 놀랍지 않습니까? Дорогие, разве это не удивительно? 자, 여러분, 참고로 요한복음 19장 19절에 보면요. Да, 19 глава Евангелия от Иоанна, 19 стих. 한번 자막을 한번 띄워주 보세요. Да, покажите, пожалуйста, это слово на экране. 자, 나오죠. Да, здесь 자, написано. 빌라도가 패를 써서 십자가 위에 붙이니 나사렛 예수 유대인의 왕이라 기록되었더라 했습니다. Пилат же написал надписи и поставил на кресте. Написано было Иисус Назарей, царь иудейский. 자, 이거 다시 이야기를 아까 다시 이제 돌아가 봅시다. Да, давайте 자, вернемся. 그래서 바라바는 제일 그 죄가 많은데 예수님을 살리기 위하여 바라바를 붙이다 보니까 결국은 사람들이 예수님을 십자가 못 박자 해서 바라바가 죄가 제일 많은 그 바라바가 특사로 나오게 됐습니다. Да, несмотря на то, что у Варабы было больше всех
грехов, но чтобы спасти, они его представили вместе с Иисусом. Но так как выбрали Варавву, поэтому, несмотря на свои грехи, Варава вышел на свободу. 절대로 특사로 나올 수가 없습니다. Хотя у него нет никаких условий, чтобы выйти на свободу в день праздника. 근데 예수님 때문에 나오게 되었어요. Но благодаря Иисусу он вышел на свободу. 감옥에 있는 많은 죄수들이 깜짝 놀랐을 겁니다. И все узники, наверное, в тюрьме удивились этому. 뭐라고? 바라바가 유월절 특사라고? Как? Варавву выбрали для освобождения? 말도 안 돼. Да, не может быть. 어떻게 이렇게 될 수 있지? Как такое могло произойти? 많은 사람 놀랐을 것입니다. Да, наверное, многие люди удивились. 바라바 자기도 놀랐을 것입니다. Наверное, Варава сам удивился. 여러분 2000년 전에 예수님 이 땅에 오셨을 때 Около 2000 лет тому назад, когда Иисус явился на этой земле. 누가 예수님에게 은혜를 입습니까? Да, кто получил благодать Иисуса? 가는 중이 잡힌 여자, Да, прелюбодейка, которую взяли в 우물가에 나온 прелюбодеяние. 사마리아 여자, Да, самарянка у колодезя. 7 귀신이 들렸던 막달라 마리아 그 창녀, Да, Магдала, Мария, да, которая была одержима 7 бесами. 그리고 십자가의 강도. И потом узник, преступник на кресте. 자, 여러분 이런 사람들은 예수님을 만나서 영원한 생명을 얻었습니다. Да, такие люди приобрели вечную жизнь, встретив Иисуса. 그러나 바리새인들, 서기관들과 А фарисеи и книжники, 대제사장들과 장로들과 первосвященники, старейшины, 율법사들과 종교 지도자들은 законники, учителя народа, 단 한 명도 예수님을 만나서 영원한 생명을 얻지 못했습니다. ни один из них не получил вечную жизнь после встречи с Иисусом. 그럼 누가 여러분 예수님 앞에 만나서 이런 은혜를 입습니까? Да, кто получил благодать после встречи с Иисусом? 악한 사람이 돼야 되는 겁니다. Да, мы должны стать злыми для этого. 못난 사람이 돼야 되는 겁니다. Мы должны стать для этого негодными. 더러운 사람이 돼야 하는 것입니다. Мы должны для этого стать нечистыми. 우리가 나쁜 나무입니다. Да, мы худые деревья. 우리에게 선한 것이 없어야 됩니다. Да, в нас не должно быть доброго. 그래야 우리는 예수님을 만날 수 있습니다. Только тогда мы можем встретить Иисуса. 이런 이야기는 성경 모든 군데 여러 군데 나옵니다. И об этом во всей Библии написано. 여러분 요한복음 5장에 보면은요. Да, в 5 главе Евангелия от Иоанна. 베데스다에 많은 연못에 병자들이 모였습니다. Да, у Вифизды собралось огромное количество больных. 예, 전부 다 천사가 내려와서 물을 동하기를 기다리고 있습니다. И все ждали, да, чтобы ангел явился и коснулся воды. 제일 먼저 들어가는 한 사람. И первый, кто войдет после этого, 그 사람은 병에서 낫습니다. по возмущению воды, тот выздоровеет. 이동도 안 됩니다. Да, второе место он не 일등이어야 работает. 합니다. Только первое место человек должен занять. 자, 그래서 많은 사람들이 전부 다 베데스다 연못에 천사를 기다리고 제일 먼저 들어가려고 준비하고 있습니다. Поэтому многие больные, да, у купальни Вифизда ждали ангела, чтобы войти по возмущению воды первым. 예, 모두가 베데스다 연못에 들어갈 수 있는 가능성이 있는 사람들이죠. Да, потому что у всех из них были возможности войти в воду после возмущения. 그런데 거기에 38년 된 병자가 있었습니다. Но из них был человек, который находился в болезни 38 лет. 그 사람 베데스다 연못에 들어갈 수 있는 조건이 하나도 없습니다. У этого человека нет никаких условий, чтобы войти в воду первым. 스스로 베데스다 연못에 못 들어가고요. Он сам не может войти в эту воду. 그리고 자기들을 넣어줄 수 있는 보호자도 없습니다. И теперь у них нет никакого защитника, который бы положил его в 베데스다의 воду. 많은 환자들 중에 딱 한 사람 38년 된 병자는 연못에 들어갈 자격이 전혀 없습니다. 조건이 Да, 없습니다. среди этих больных только у одного человека, который болел 38 лет, не было никаких условий, не было никаких поводов, чтобы войти в воду первым. 그런데 그때 그 사람 한 사람 예수님을 만납니다. Он не был достоин войти в воду, но он встретил Иисуса. 아멘. 정말 제일 무능한 사람이 Он был самым немощным. 제일 조건이 없는 사람이었는데 У него не было никаких условий, в отличие от других 예수님은 людей. 그에게 찾아가셨습니다. Но Иисус именно явился к нему. 그 정말 나를 못에 넣어줄 사람이 없나이다라 하는 사람에게 Да, тому человеку, который говорит, никто не может положить меня в воду. 마태복음 20장에 우리를 품꾼으로 쓰는 이가 없나이다 하는 사람에게 Да, как написано в Евангелии от Матфея, никто не нанял нас.
요한복음 4장에 내게 남편이 없나이다 하는 우물가에 나온 사마리아 여자에게 Да, как в 4 главе женщина, которая говорит, у меня нет мужа. 우리 예수님은 은혜를 베푸시는 것을 볼 수 있습니다. Мы видим, что Иисус этим людям даровал благодать. 여러분, 우리는 선한 열매를 맺을 수 없는 사람이고 Мы являемся теми, которые не могут приносить добрые 우리는 плоды. 아름다운 열매를 맺을 수 없는 사람입니다. Мы не можем приносить красивые плоды. 그래서 우리는 뿌리가 도끼에 찍혀야 됩니다. Да, поэтому нас должны срубать. Наш корень должен 우린 быть 지옥의 판결을 받은 사람입니다. срублен, да, нас уже приговорили к тому, чтобы войти в гиену. 우리는 임박한 진노를 당할 수밖에 없습니다. Да, мы не можем бежать от будущего гнева, 우리가 그런 자가 될 때 когда мы становимся именно такими. 바로 예수님으로 말미암아 우리가 그곳에서 벗어날 수 있단 말입니다. То благодаря Иисусу мы можем освободиться от всего этого. 정말 주님은 우리들에게 이렇게 말씀하고 계십니다. Да, Господь говорит нам так. 그래서 38년 된 병자 Человек, который болел 그 38 사람은 лет, это 예수님으로 человек, 말미암아 벗어날 수 있었죠. да, благодаря Иисусу мог освободиться от своего положения. 바라바 그도 역시 마찬가지입니다. И также и Вараба. 여러분, 이 시대의 바라바는 누굽니까? А кто является Варабой нашего времени? 바로 오늘 우리라는 것입니다. Это мы с вами. 진짜 우리가 어떻게 구원을 받았습니까? Как мы спаслись? 선한 것이 없었기 때문에, Потому что у нас не было доброго. 악밖에 없었기 때문에. У нас было только зло. 자, 그래서 우리는 정말 우리에게 선한 것이 없기 때문에 우리는 예수님을 만나게 된 것입니다. Да, мы встретились с Иисусом, потому что в нас не было ничего доброго. 그리고 예수님의 보혈로 내 모든 죄가 흰눈보다 더이게 씻겨진 것을 우리는 믿게 되었습니다. И мы могли поверить тому, как наши грехи омылись благодаря святой крови Иисуса. 그래서 그 놀라운 복음의 말씀이 우리 귀에 들려진 것입니다. И мы услышали удивительное слово Евангелия. 그래서 우리는 영원히 온전하게 되어졌습니다. И мы стали совершенными навсегда. 우리 행위가 아니라 오직 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 되어진 것입니다. Не по нашим делам, а только по благодати, верою мы оправдались. 그래서 내가 바라바가 바로 나구나. Я понял, что я именно Вараба. 38년의 병자가 나구나. Это я тот человек, который болел 38 лет. 간음형에 잡힌 여자가 바로 나구나. Это я та самая прелюбодейка, которую взяли в прелюбодеянии. 우물가에 나온 사마리아 여자가 바로 우리구나. Это мы, да, та самая женщина-самарянка, которая вышла 악한 в 자가 될 колодец. 때 우리에게 베풀어 주시는 하나님의 은혜는 너무나도 놀랍습니다. Да, когда мы становимся грешниками, то удивительную благодать Господь дарует нам. 그 사람은 더 이상 자기 생각을 받아들이지 않습니다. Вот такие люди больше не принимают свои мысли. 이제는 예수님의 마음을 받아들이게 됩니다. Эти люди начинают принимать только сердце Иисуса. 내 기분이나 느낌이 아니라 Это не мое настроение или чувство. 예수님의 마음으로 가득 채워집니다. Да, но сердце наполняется только сердцем Иисуса. 작은 계집아이 엘리야의 마음으로 가득 채워져 있습니다. Да, она была переполнена сердцем Елисея полностью. 그래서 그 나만 집에 놀라운 일을 할 수 있더라 말입니다. Поэтому она в итоге смогла совершить удивительные дела в доме Неймана. 만일 엘사의 마음이 없다면 그 작은 계집아이는 매일 울어야 됩니다. Если бы у нее не было сердца Елисея, то она должна была плакать каждый день. 매일 슬퍼해야 되고요. Каждый день она должна была 매일 печалиться. 괴로워해야 하는 것입니다. Каждый день она должна была страдать. 이제 하나님은 우리들에게 놀랍게 역사하고 계십니다. Но Бог удивительно действует среди нас. 여러분, 우리에게 선한 것이 없다면 Если у нас нет доброго, 이제는 우리는 우리 생각을 따르지 않을 겁니다. то мы не будем следовать за мыслями больше. 예수님이 일하신 것만 우리 마음에 세우실 것입니다. Да, мы будем возвышать только дела Иисуса в нашем сердце. 더 이상 이제 우리 눈으로 봐서는 안 됩니다. Мы не должны смотреть больше своими глазами. 이제 우리 눈으로 보니 다 거짓된 것입니다. Все, что мы смотрим своими глазами, это ложь. 여러분, 이제 우리는 거듭난 사람입니다. Отныне мы являемся рожденные свыше. 우리가 이 세상의 종으로 우리가 태어났고요. Мы родились в этом мире рабами этого мира. 그리고 우리는 이 세상에 대하여 죽고 이제는 예수 그리스도로 말미암아 우리 다시 태어났습니다. Да, но мы погибли для этого мира и воскресли через Иисуса. 그리스도 예수 안에서 살려고
우리가 다시 새롭게 우리가 태어난 사람들입니다. Да, мы родились заново для того, чтобы жить во Христе. 이제 더 이상 자기로 살지 말고요. Поэтому не живите через себя больше. 예수로 살 때 우리는 놀라운 삶을 살 수 있습니다. Но мы сможем прожить удивительной жизнью, если будем жить через Иисуса. 작은 계집아이가 놀라운 삶을 살고 있지 않습니까? 남한 집에서. Разве служанка эта не живет удивительной жизнью в доме Немана? 그렇게 살 수 있었던 이유는 어디에 있습니까? Да, и как она могла прожить такой жизнью? 예, 엘리사 선지자가 그 여자의 마음에 가득 채워 있었기 때문입니다. Да, потому что Елисей заполнил полностью, наполнил ее сердце. 예, 그런 것처럼 이제 우리들의 마음이 예수 그리스도의 마음으로 가득 채워지면은 Точно так же, если мы с вами переполнимся сердцем Иисуса, 우리는 놀라운 삶을 살 수 있습니다. то мы сможем жить удивительно. 여러분, 예수님께서 말씀을 하십니다. Да, дорогие, Иисус говорит нам, 이 세상의 가장 작은 씨가 뭐냐면은 겨자입니다. 겨자씨입니다. да, самое маленькое семя в этом мире – это критичное зерно. 마태복음 13장 31절인데요. Да, об этом написано 그 13 씨가 главе. 가장 작지만은 Хотя это самое маленькое зерно, 그러나 그것이 나중에는 뭐가 되면은 큰 나물이 되어서 새가 깃든다고 이야기합니다. да, а потом написано, что это зерно станет большим деревом, куда прилетают птицы небесные укрываться. 32절. 32 стих. 예, 모든 씨보다도 작았지만은 그러나 나무가 커서 나무가 되어 공중에 새들이 그 깃든다고 했습니다. Да, который хотя меньше всех семян, но когда вырастет, бывает больше всех злаков, и становится деревом так, что прилетают птицы небесные и укрываются в ветвях его. 여러분, 우리는 겨자씨처럼 정말 작은 사람입니다. Да, мы такие же маленькие люди, как горчичное зерно. 그러나 우리 속에 그 겨자씨가 큰 나물이 되는 것처럼 Но точно так же, как в нас, этот горчичное зерно становится большим деревом. 바로 오늘 우리 안에 예수님이 들어오시면은 우리는 가장 놀라운 사람이 될 수 있습니다. И поэтому, если сегодня Иисус войдет в наши сердца, то мы станем самыми удивительными людьми. 자, 여러분 겨자씨를 본 적 있습니까? Мы когда-нибудь видели горчичное зерно? 겨자씨가 얼마나 적은 걸 보여드리겠습니다. Я вам покажу, насколько она маленькая. 예, 여러분 보입니까? Вы видите? 여기 겨자씨입니다. Вот это горчичное зерно. 이렇게 적습니다. Да, вот настолько она 정말 маленькая. 보잘것없는 거죠. Да, 그런데 просто на 밭에다가 вид 심으면 никудышное. Но если 자, 그다음 посеять это 보십니다. 이 семя, 겨자씨가. то знаете, какое дерево превращается это зерно? 여러분 지금 사람이 서 있는데 이게 겨자나무가 됩니다. Да, смотрите, вот стоит 하나님 человек 아까 이렇게 겨자나무가 됩니다. горчичным деревом. Вот маленькое семя становится большим деревом. 바로 여러분 오늘 우리는 겨자입니다. Дорогие люди, мы горчица. 그리고 우리가 예수님이 우리 안에 들어오시면요. Если Иисус войдет в нас, 우리 저렇게 놀라운 사람들이 됩니다. то мы станем такими же удивительными людьми. 가루 서말 속에 누룩이 들어가면 누가 누룩이 그 가루를 갖다 온 부풀게 하는 것처럼. Да, когда закваска попадает в три меру муки, то из муки получается пышное тесто. 예, 그래서 여러분 우리 자신이 정말 우리가 땅에 떨어져 죽으면 하나님의 미랄이 땅에 죽으면 많은 열매를 맺는다 했습니다. Да, и как слово говорит, если семя упадет на землю, если умрет, то принесет много плода. 그래서 우리가 예수 그리스도로 말미암아 놀라운 일들을 여러분 다 하실 수 있습니다. Поэтому через Иисуса Христа все вы сможете совершить удивительные дела. 여러분이 악한 사람인 걸 안다면 Если вы поймете, что являетесь злыми, 더 이상 여러분 자신을 믿지 않을 겁니다. то вы больше не будете надеяться на себя. 여러분이 틀린 자라는 걸 안다면 Если вы поймете, что являетесь 더 이상 неправильными людьми, 나에게서 나오는 어떤 생각 그 받아들이지 않을 겁니다. то вы больше не будете принимать свои мысли, которые возникают в вас. 사단이 넣어준 그 생각 절대 우리는 거기에 따르지 않을 겁니다. Мы никогда не будем следовать за мыслями, которые дает нам сатана. 누가 그 생각을 받아들입니까? А кто принимает эти мысли? 자기를 믿는 사람이라는 거죠. Самонадеянные люди принимают такие мысли. 여러분 아담과 하나님이 아담에게 선악을 알게 한 나무를 먹는 정령 죽는다고 이야기했습니다. Да, Господь сказал Адаму и Еве, что тот, который вкусит от дерева познания добра и зла, обязательно умрет. 정령 죽는다는 그것을 받아들인 사람에게는요, 그 선악과를요 아무 관심이 없습니다. Да, те, которые приняли точно это слово от Бога, они не будут интересоваться этим деревом познания добра и зла. 동산 중앙에 있었을지라도
Даже если это дерево стоит по центру сада. 아담과 하와는 거기에 전혀 관심이 없습니다. Ну, у Адама и у Евы нет никакого интереса к этому дереву. 저거 먹으면 죽는 거니까요. Потому что если съесть от него, то умрет. 자, 그런 어느 날 뱀이 속입니다. Но однажды змей обманул. 안 죽는다고요. Нет, не умрете, сказал. 그리고 이거 먹으면 지혜롭게 된다고. Наоборот, после того, как вы вкусите от него, станете мудрыми. 하나님 같이 된다고 했죠. Вы будете наравне с Богом. 그래서 그 이야기를, 뱀의 이야기를 듣고 선악과를 보니까 После слов сатаны, когда они взглянули на эти плоды, 다르게 보였습니다. то они уже выглядели по-другому. 정말 먹음직하게 보였고요. Да, они выглядели аппетитными, 너무 예뻐 보였습니다. красивыми. 색깔이 아름다웠고요. Да, эти плоды были красивые 그래서 цветом. 보암직했습니다. Да, и они были 그리고 вожделенными. 지혜롭게 할 만큼 탐스럽게 보였다 했습니다. Да, то есть они были похожи на то, что действительно дадут мудрость. 왜 그렇게 보이나요? Почему они так начали видеть? 이제 다른 눈을 가지고 있으니까 Потому что у них появились другие глаза. 선악과의 다른 생각, 다르게 보인다는 것이죠. Да, поэтому, соответственно, они стали смотреть на это дерево по-другому. 여러분 바로 그렇습니다. 우리가 어떤 마음으로 보느냐 다르게 보일 것입니다. Да, в зависимости от нашей души мы будем смотреть по-другому, дорогие. 여러분 정말 오늘 우리는 바라바처럼 정말 우리는 악한 사람입니다. Да, дорогие, как Варава, мы злые люди. 그런데 예수님은 이 악한 우리를 위하여 구하시려고 이 땅에 오셨죠. Но Иисус Христос явился на этой земле, чтобы нас спасти, таких злых. 그리고 예수님 우리를 위하여 죽으셨습니다. 바나바를 빼내고 죽게 되었습니다. И освободив Вараву, Иисус умер. 바로 오늘 우리를 죄악에서 구해 주시고 죽으셨습니다. Иисус Христос, освободив нас от греха, умер. 우리가 슬픔이나 절망에서도 슬픔에서도 우리를 빼주셨습니다. Он также освободил нас от печали. 부족하고 못나고 연약한 데서도 우리를 그곳에서도 우리를 빼냈습니다. И также Господь освободил нас от нашей немощи и слабостей и недостатков. 이제 더 이상 여러분 죄 있다고 이야기하지 마십시오. Больше не говорите, что у вас есть грех. 더 이상 여러분 연약하다고 하지 마십시오. Больше не говорите, что вы немощные люди. 여러분 부족하다고 하지 마십시오. Больше не говорите, что у вас много недостатков. 이제 우리를 온전하게 만들었습니다. Господь сделал нас совершенными. 우리는 악했던 사람이었지만 Мы некогда были злыми. 가장 악했던 사람이죠. Мы были самыми злыми людьми. 그래서 우리는 더 이상 우리를 믿지 않습니다. Поэтому мы больше не надеемся на себя. 박우수 목사님은 내가 19살 때 내가 악한 걸 봤다라고 했습니다. Да, пастор 내가 Пак 망한 걸 свидетельствует, 봤다고 했습니다. пастор Супак свидетельствует, что когда ему исполнилось 19 лет, 그때부터 он увидел 나는 나 안 себя 믿었다고 했습니다. претерпевшим поражение. Поэтому с того времени он перестал доверять себе. 예, 그때부터 목사님 놀라운 열매를 맺는 걸 봤습니다. И мы видим, что с того времени пастор начал приносить удивительные 바로 плоды. 오늘 우리 러시아 또 우크라이나 중앙아시아에 있는 사랑하는 우리 형제자매들 모두가 우리 목사님이 가졌던 그 19살 때에 내 자신이 내가 어떤 인간을 본 것처럼 Да, я хочу, чтобы все возлюбленные братья и сестры из России, Украины и Средней Азии, точно так же, как пастор Пак, 19 лет, увидел себя, увидел свое зло. 그래서 바라바가 예수님으로 구원을 받는 것처럼 И точно так же, как Варава получил спасение через Иисуса. 그래서 여러분 하나님 은혜를 입으시는 여러분 되시기를 바라겠습니다. Хочу, чтобы и вы такую же благодать приобрели у Бога. 예, 오늘 또 여러분 함께 할 수 너무 감사하고요. Я очень сегодня благодарю за это время, которое провел вместе с вами. 또 여러분이 이렇게 제가 이 말씀을 하면서도 또 여러분이 말씀 듣는 이런 모습들을 보니까 너무 이렇게 좋습니다. Да, проповедуя, я вижу, как вы слушаете меня, мне очень приятно было. 참 이렇게 대부분 제가 좀 처음 뵙는 분이지만 오늘 뵐 수 있어서 너무 행복하고 감사합니다. Большинство из вас я, конечно, вижу впервые, но все равно очень приятно было с вами видеться. 예, 여러분 정말 놀라우신 분인들 여러분들입니다. Да, вы стали удивительными людьми, дорогие, 예수님과 함께 있기 때문에 потому что вы находитесь рядом с 우리는 Иисусом. 많은 열매를 맺을 수 있는 사람입니다. Да, мы можем принести много плодов. 비록 우리가 겨자씨 같지만 큰 나무가 되어서 새들이 깃든다고 했습니다. Да, хотя мы похожи на горчичное зерно, но станем большими деревьями, куда прилетают птицы. 예, 너무너무 반갑고 Поэтому 감사합니다. рад был встрече, благодарю всех. 예, 말씀은 여기까지 전하도록 하겠습니다. Да, на этом я закончу проповедь. 예, 우리가 바라바처럼 악한 사람이 됐기 때문에 Так как мы уже стали злыми людьми, как Варава. 예수님으로 가장 놀라운 은혜를 입는 것입니다.
Поэтому от Иисуса Христа мы приобрели самую удивительную благодать. 이거 기억하시면 Если вы запомните это, 여러분의 마음은 예수님 마음으로 가득 채워질 것입니다. то ваши сердца переполнятся сердцем Иисуса. 바라바의 마음이 예수님으로 가득 찼습니다. Да, также сердце Варавы 그분 переполнилось 때문에 сердцем 살아났어. Иисуса. Ой, благодаря Иисусу Христу я жил. 그분이 날 구해줬어. Да, благодаря Иисусу Христу я 나는 получил 나올 수 없는 спасение. 사람이야. Хотя я не могу выйти на 난 가장 악한 освобождение. 사람인데 Я был очень злым человеком. 예수님 때문에 6월절 특사로 풀려났어. Но благодаря Иисусу Христу меня пустили на 우리의 Пасху. 간증입니다. Это наше свидетельство, братья и сестры. 예, 감사합니다. Большое вам спасибо. 예, 감사합니다. 네, 목사님 Спасибо вам большое. 감사합니다. 기도 한번 해주십시오. 예, Да, 기도하겠습니다. давайте помолимся. 살아계신 하나님 아버지께 오늘 이 시간 영광을 돌립니다. Живой наш Отец, мы прославляем имя Твое сегодня. 우리 바라바처럼 가장 악한 사람이었습니다. Мы были самыми злыми, как Варава. 근데 놀랍게도 예수님 때문에 우리가 6월절 특사로 풀려나온 것처럼 Но удивительно, точно так же, как Вараву опустили благодаря Иисусу. 우리가 예수님으로 말미암아 우리가 이런 큰 은혜를 입었습니다. Мы тоже получили огромную благодать через Иисуса. 바라바의 마음이 예수님의 마음이 가득 찬 것처럼 Точно так же, как сердце Варавы переполнилось сердцем Иисуса. 요한복음 8장에 간음죄에 잡힌 여자의 마음이 예수님의 마음으로 가득한 것처럼 И даже как сердце прелюбодейки 8 главе от Иоанна переполнилось сердцем Иисуса. 나만 집에 포로로 잡혀든 작은 계집아의 마음에 엘리사의 마음이 가득 찬 것처럼 Как сердце служанки в доме Немана переполнилось сердцем Елисея. 우리 러시아권에 우리 중앙아시아 또 우크라이나의 모든 우리 러시아권에 있는 형제자매 마음이 예수님 마음으로 가득 채워 주옵소서. Господи, переполни сердца всех братьев и сестер в России, Украине и Средней Азии сердцем Иисуса. 그래서 우리를 통하여 하나님 놀랍게 이 복음이 힘있게 전파되게 해 주옵소서. И, Господи, делай так, чтобы через нас Евангелие распространилось стремительно и активно, Господь. 코로나 바이러스로 인해서 하나님 우리 성도들을 지켜주시고 Защити наших братьев и сестер от коронавируса. 또 러시아를 지켜주시고 Сохрани Россию. 또 사람들이 이로 인하여 마음이 낮아서 구원을 받을 수 있도록 길을 열어주시고 И также, Господь, открой путь, чтобы через это люди усмирились и приняли Евангелие. 하는 우크라이나에도 확진자가 많이 생겨나는데도 하는 우크라이나도 지켜주시고 Господи, в Украине появилось огромное количество заболевших. Сохрани Украину. 우리가 중앙아시아의 мо든 나라에도 하나님께 함께해 주옵소서. И, Господь, также пребывай во всех странах Средней Азии. 오늘 저 주님께 감사를 드립니다. Сегодня этим вечером мы 예수님 이름으로 благодарствуем, Господь. 기도드리옵나이다. Молился во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 예, 여러분 목사님, 대단히 감사합니다. Большое вам 목사님, спасибо. 감사합니다. Спасибо большое, пастор. 감사합니다.